et me eelmine kord rääkisime siis sellest, et me tegelikult ei tohiks lasta ennast panna siis religioossete mõtete alla ja religiooni alla. Et see eelmine ei ole vist veel avalikuks saanud, et selles mõttes ma usun, et saab need järjekorda panna. Et see on teise nagu järg siis. Aga ma täna tahaksin rääkida, ikka ja jälle tuleb see sama teema südamesse, et mis on siis, milles on tegelikult siis meie identiteet ja mis seda identiteeti Kristuses nii-öelda siis tahavad ära varastada ja ära lämmatada. Nii et me võib-olla käime koos Jumalaga küll, aga me ei ole saanud täiesti vabaks ja me mõnikord ei saa aru ka, miks siis me ei ole vabaks saanud ja mis me siis tegelikult tegema peaksime. Ja ma loen kõigepealt ette siis Luuka evangeeliumist 4. peatükist ja alustan sellise tuntud kirjakohaga, kus siis Jeesus tsiteerib Jesaja raamatut ja alustan siis 18. salmist. Issanda vaim on minu peal, seepärast on ta mind võidnud kuulutama evangeeliumi vaestele. Ta on mind läkitanud kuulutama vabaks saamist seotule ja nägemist pimedaile, laskma rõhutuid vabadusse ja kuulutama issanda meelepärast aastat. Ja kui ta raamat oli kokku keeranud, andis ta selle kojasulase kätte ja istus maha ja kõikide silmad koguduse kojas olid sihitud tema peale. Ta hakkas neile kõnelema ja öeldes, täna on see kiri täide läinud teie kuuldes. Mis kiri, mis seadus või mis prohveti kuulutusest oli siis jutt? Jutt oli sellest, mida siis prohvet Jesaja 100 aastat varem oli nii-öelda oma prohveti raamatusse siis kirjutanud. Ja seal ta ütleb, et issanda vaim on mu peal, sellepärast on ta mind võidnud kuulutama evangeeliumi vaestele. Ta on mind läkitanud kuulutama vabaks saamist seotule ja nägemist pimedaile, laskma rõhutuid vabadusse, kuulutama issandale meelepärast aastat. Kui me nüüd mõtleme selle peale, siis Jeesus sellega ta tuli, et lasta rõhutud vabadusse, avada pimedate silmi, kuulutada issandale meelepärast aastat, kuulutada evangeeliumi ehk siis head sõnumit. Ja see on nüüd see, mida me tegelikult peame oma ellu täielikult vastu võtma, et me näeksime päriselt ka seda enda elus. Et me ei räägiks lihtsalt sõnu aastaid aastasse ja loeksime kirjavahakeseks, vaid me võtaksime selle niimoodi vastu, et see maailm võiks näha seda kirjakohta täitumas, mida ma nüüd järgmisena teile ette loen. Ja see järgmine kirjakoht on siis Johannese evangeeliumis ja mul läks siit juba järg ära vahepeal, aga siin on väga hea selline nagu lause Jeesuse poolt Johannese evangeelium siis 4. peatükk ja 13. salm, kus ta siis ütleb kaevul Samaaria naisele. Jeesus vastas ning ütles temale, igaüks, kes seda vett joob, see januneb jälle. Jutt on siis tavalisest veest. Aga kes iganes joob seda vett, mida mina temale annan, see ei janune igavesti mitte, vaid see vesi, mida ma temale annan, saab tema sees veeallikaks, mis voolab igavesti ellu. Kas ei ole vaimustav mõelda selle peale, et kui me tuleme Jeesuse juurde, siis tegelikult peaks meil igasugune janu muude asjade järgi ära lõppema. See peaks olema meie jaoks nagu lõppjaama. Et ma tean, et on palju inimesi, kes on, ütlevad enda kohta, et ma otsisin Jumalat. Olete kindlasti kuulnud sellist asja, et ta käis siin ja seal ja proovis siit otsida, proovis sealt otsida, kuni ta lõpuks tuli siis Jumala juurde, Kristuse juurde ja sai siis päästetud, sai vabaks ja ütleb, et nüüd ma lõpuks leidsin. Ja on inimesi, kes ei ole Jumalat otsinud, nii nagu mina. Ma ei saa öelda enda kohta, et ma oleks Jumalat otsinud. Ma ei otsinud absoluutselt Jumalat. Jumal otsis mind. Ja tegelikult on ta teid kõiki otsinud. Tegelikult ei ole me keegi tulnud selle peale ise, et Jumalat otsida, vaid see on tema püha vaimu tõmme,
mis tõmbab tegelikult, et me otsime teda, me otsime, me igatseme, me tahame, me januneme. Ja kui me nüüd tuleme lõpuks ja joome temast seda vett, mida tema meile annab, siis tegelikult, kui sa oled korra joonud Kristusest, sa ei janu enam uuesti, vaid sa tahad sedasama uuesti ja uuesti ja uuesti. Sa ei otsi enam mingeid muid asju. Minul on väga paljud inimesed öelnud, et noh, ma ei tea, sa tulid Jumala juurde, no mina läksin võib-olla budismi või teine läks kuskile New Age'i, et mis seal vahet on, et kõik räägivad ju mingisugusest ülemvõimust või mingisugusest kõrgemast jõugust või mingisugustest imedest tunnustähtedest, eks. Aga tegelikult sa näed, et nende silmis on edasiotsimine. Nad ei ole jõudnud selle päris allika juurde, mis veolab igavesse ellu. Nad on midagi kogenud, nad on midagi tunnetanud, aga nad otsivad edasi sellepärast, et see tühjemik nende sees, mida saab ainult Jumal täita, on jäänud täitmata. Ja kui ma tahan rääkida sellest identiteedist natukene, sest eelmine kord ma rääkisin sellest, kuidas mingisugused kõrvalised asjad võivad siis nii-öelda meie fookuse kõrvale viia ja anda meile nagu teistsuguse identiteedi. Selles mõttes teistsuguse identiteedi, et see on nagu tegude identiteet. Siis ma tahaksin lugeda veel, enne kui ma hakkan siin kõnelema, veel ühe kirjakoha. Ja see on kiri Galaatlastele 3. peatükk ja 10. salmist alates. Ja ma ei hakka rääkima siin Vana Testamendi seadusest, aga ma tahan anda siin ühe konkreetse suuna. Ja 10. salmist alates siis räägin nii. Sest kõik, kes endid rajavad käsutegudele, on needuse all. Sest on kirjutatud, neetud on igaüks, kes ei püsi kõiges, mis on kirja pandud käsuraamatus, nii et ta seda teeks. Et nüüd käsu kaudu ükski ei saa õigeks Jumala ees, on ilmne, sest õige peab usust elama. Käsk aga ei ole usust, vaid kes teeb nende järele, see elab nende varal. Kristus on meid lahti ostnud käsu needuses, kui ta sai needuseks meie eest, sest on kirjutatud, neetud on igaüks, kes puu küljes ripub. Et Abrahami õnnistus saaks paganale osaks Jeesuses Kristuses ja me usu kaudu saaksime vaimu tõotuse. See on palju, ütleme, loetud ja tuntud kirjakoht ja me armastame seda tihtipeale ka tsiteerida, öeldes, et jah, Jeesus on meid vabastanud käsu needusest. Aga kui me tegelikult sügavamalt hakkame vaatlema kas enda elu või võib-olla mõne teise elu, siis me näeme, et tegelikult see, mida piibel nimetab needuseks, ikkagi tahab valitseda ühel või teisel kujul inimeste üle. Ja võtame kas või näiteks kõigepealt, võtame haigused. See on tegelikult needus. Jumal ei ole loonud, olete nõus sellega, Jumal ei ole loonud kedagi koos haigusega. Jah, me näeme, et mõnes kirjakohas on öeldud, et Jumala teod saaksid avalikuks. Sellepärast, ütleme, üks või teine kannatas ja ta sai terveks, eks ole. Ja siis Jumal läks au, Jumal sai nii-öelda selle au endale. Aga me oleme tihtipeale, tänapäeva ühiskonnas eriti, kus meil ei olegi vaja ju oma ajudega eriti mõelda, eks ole, meil on AI ja meil on Google ja meil on kõik sellised asjad, et meil ei olegi vaja eriti nagu juurelda oma elu üle. Ja mis tähendab seda, et me võtame hästi kergesti omaks selle maailma mõtteviisi ja harjume ära, pidades loomulikeks asjadeks neid asju, mis tegelikult piibli järgi ei ole loomulikud asjad. Ja mida ma silmas pean, just nimelt näiteks seda, kui täna siin pidasin vastastikuse loengu ühe usuõega, kelle nime ma ei nimeta, teemal haigused ja tervenemine ja usk. Ja ma näen, et sellest oli kasu. Sellest ma vaatan mujale, siis muidu inimesed saavad aru, kellest ma räägin, on ju, istub siin, vaatab otsa mulle praegu. Ma vaatan sinna poole, et siis keegi saa aru, kellest ma räägin. Ja miks see teema nii-öelda nii mind täiesti muigama ajab? Jumala vaim on väga selgelt näidanud mulle, kui kerge on omaks võtta taas selle maailma mõtteviis. Isegi kui me oleme suure hoo ja usu ja ilmutusega tulnud Jumala juurde ja saanud vabaks, siis ometi ühel hetkel me avastame, et tegelikult ühes või teises valdkonnas ikkagi on selle maailma mõtteviis saanud meelevalla ja me oleme nagu teatud mõttes läinud tagasi selle alla, mida Kristus on tulnud vabastama. Ärme isegi nimeta seda needuseks, aga selle kirjakoha alusel
kes ei ole Vana-testamendi seadusi uurinud, mina olen neid väga usinasti uurinud omal ajal ja uurin edasi kindlasti, et kui sa vaatad neid seadusi, siis sa saad aru, et igal seadusel, mida Jumal andis, oli karistus. Seal oli konkreetne karistus, seal oli põhjus ja seal oli tagajärg. Seal oli külv ja seal oli lõikus. Ja kui näiteks inimene eksis mingi asja vastu, siis talle oli ette nähtud konkreetne karistus selle asja pärast. Ja mõni võibki öelda, ja kes ei ole, ütleme, piiblit uurinud väga, või üldse ei ole uurinud, et küll see Vana-testamendi Jumal oli ikka kuri, eks ole, et vaata, kuidas ta muudkui togis ja karistas ja tahtis ikka kogu aeg halba ja valvas, et sa halvasti ei teeks või nii. Aga kui sa süvened nendesse seadustesse, siis sa saad aru, et need olid tegelikult inimese elu kaitseks. Seal ei ole ühtegi sellist seadust, mis oleks kuidagi inimest ahistanud või kuidagi halvasti kohelnud. Need olid kõik pandud sellel ajal, osad olid konkreetse aja jaoks, osad olid nagu laiemas mõisteseks, aga need olid kõik inimese kaitseks, et inimese elu ja tervist hoida. Ja nüüd, kui me vaatame, et Jeesus ütleb, et täna on see kiri täide läinud, kus tulevad nii-öelda ikked vabaks, kus silmad lähevad lahti, kus kõrvad lähevad lahti, kus inimesed täielikult vabanevad, siis ta ju peabki silmas seda, et kui tema läheb ristile, see kirja koht oli enne, kui ta ristile läks, eks ole, seal Luukas, siis tema maksabki oma verega selle kinni, mida sina peaksid muidu maksma oma verega. See kõlab võib-olla kuidagi väga otse, aga niimoodi see täpselt on. Tema maksis selle kinni, mida muidu sina oleks pidanud maksma, selle eest, mis sa tegid ja mida iganes sa tegid. Ja mis tähendab seda, et siin ei ole jutt ainult kautsjoni maksmisest, vaid siin on jutt konkreetselt sellest, et sa päriselt oled tegelikult tehtud vabaks. Sa tegelikult oled juba tehtud terveks. Kui me räägime haigustest, haigus on mingisuguse patu tagajärg. Räägime vaesusest. Vaesus on samamoodi needus piibli järgi. Kas me tahame saada välja sellest, mida tegelikult Jumala seadus nimetab needuseks ja vastu võtta kõik selle, mida Kristus tegelikult on tulnud tooma? Tahame. Me tahame selles elada, me tahame seda vabadust näha, aga seal on üks väike tingimus. Ja see tingimus on see, et me peame vanast inimesest lahti riietuma ja laskma riietuda Jumalale ennast uue inimesega. Et me tegelikult saaksime vastu võtta selle mitte mingisuguste tingimustega, aga et me saaksime vastu võtta päriselt selle, mille eest tema suri ja mille tema nii-öelda meile on toonud. Ja sellepärast see identiteedi küsimus on tavaliselt nii, et kui me räägin siin käsust, ma arvan, et enamus inimesi üldse ei tea, vähemalt korralikult peast, mida Vana-testamendi 100 käsud ja keelud endast sisaldavad, nii et me ei hakka rääkima nendest. Me hakkame rääkima sellest, et Jumala vaim kunagi väga selgelt ilmutas mulle seda, et kui sinu sees on kas või pisikene kübe sellist teadmist, et sa teenid Jumala armu kuidagi ära. Et sa teed oma tegudega, lisad juurde midagi või sa kuidagi teenid oma tegudega ära Jumala heakskiidu, siis tegelikult see toob needuse. Selles mõttes, et midagi hullu ei pruugi sinuga juhtuda, eks ole, aga sul ei lähe ka edasi vaimulik elu. Ma räägigi sellest, et mingi uudne karistus tuleb kohe. Su vaimulik elu ei lähe edasi, Kristus ei saa sinust kuju, sellepärast, et kusagil südame põhjas on mingisugune uks, mille peal on kirjutatud mina. Mina ise, mõistad? Mina ise. Ja see mina ise tähendab seda, et kui sina tunned, et sa saad kuidagi moodi mingisuguste tegudega ära teenida seda, et sa oled parem kristlane kui mõni teine, siis see ongi see, et sinu identiteet on kinnitatud sellesse, mis sa väliselt omad või kes sa väliselt oled. Näiteks, millises ühiskonna
grupis sa kuulud, kus kirikus sa käid, mis su haridus on, mis su elukutse on, kui palju sul pangaarvel raha on, keda sa tunned, kes on sul mina ja kuulsus, ka palju sul neid pilte kapis on, eks ole, mina ja kuulsus näiteks või kuulsus ja kuulsus on ju. Et see tegelikult toob ühe sellise välise identiteedi. Ja siis tekib küsimus, et kui see kõik ära võtta väljast ja mitte midagi alles ei jää, kas sinu identiteet ei muutu siis või muudab teda see, kui välised asjad kõik ära võtta. Ma ütlen uuesti, kui meie identiteet, mida ma ütlen ausalt, vaenlane, kui sa tuled Kristuse juurde, on väga meister uuesti, et ta tahab panna sind jälle orjaikesse. Ma loen ühe teise kirja kohe varsti veel, aga ma olen seda, uskuge mind, 33 aasta jooksul, ma olen 33 aastane, nagu te näete, vaimulikult. Et selle 33 aasta jooksul ma olen seda nii enda kui teiste eludes tohutult palju näinud, kuidas inimene tuleb alles Jumala juurde, ta on vabaduses, ta on rõõmus ja ühel hetkel mingi ike hakkab jälle kuskilt tulema tema peale. Rõõm on kadunud. Tunned, et armastus on ka teinekord kadunud. Ei ole enam seda vabadust, mis oli alguses. Selle kohta öeldakse, no jah, beebiarm on otsas. Mina ei usu, et on olemas beebiarm selles mõttes, et me peaksime muutuma tõsisteks vanainimesteks kirikus väga kiiresti. Ma arvan, et Jumala plaan on see, et me säilitame oma rõõmu, oma armastuse ja vabaduse kuni meie võitluste lõpuni. Meie võidujooksu lõpuni. Mitte me tegelikult ei muutu sellisteks mingisugusteks vaimulikeks kuivikuteks. Aga miks see kuivikuks oleme tuleb? Sellepärast, et hingevaenlase territooriumil me elame ju edasi. Ja tema üritab järjekindlalt tegelikult meie vabadust panna uuesti orjaikesse tagasi. Ta üritab tagasi pöörata seda, kus me tegelikult välja oleme tulnud. Ja see on peamine põhjus, miks me mõnikord tunneme, et võib-olla ei ole nii asjad või ei ole naa asjad. Miks? Sellepärast, et see identiteet kujuneb meil välistes asjades. Keda me tunneme, kellega me koos pilti teeme, palju meil raha on, palju meil ülikooli haridust on. Kõik see tegelikult tahab meid mõjutada. Ja kujutad ette, kui sa selle nüüd kõik ära võtad. Ja sul ei ole mitte midagi enam. Sul pole ühtegi sõpra, sa oled üksikul saarel, pangaarvel ammu kinni pandud, pätide poolt näiteks ära varastatud kõik. Sa täiesti, sul ei ole ühtegi jutust võimalik kuulata, sul ei ole ühtegi kogudust seal lähedal, sul pole ühtegi sõpra ka. Kus on siis sinu identiteet, kui sa kõigest sellest ilma jääd? Kas su identiteet on ikka rahus ja rõõmus Kristuses või sa tunned, et sind on paljaks varastatud ja sa ei ole enam mitte keegi? Ja vaat nüüd ma jõuan sinna maani, kus hingevaenlane kõige rohkem meile valetab. Kui ta tahab sulle öelda, et sina tegid kõik valesti, sina pole teinud asjad nii nagu peab, nüüd on asjad pahasti läinud, kõik asjad on sul ära varastatud, hingerahu on ära varastatud, kõik see on ära läbi pekstud, kõik see on ära võetud su käest. See on sellepärast, et see identiteet ei ole rajatud Kristusesse, vaid nendesse välistesse teguritesse, mis tegelikult tahavad imiteerida reaalselt Kristuse identiteeti, kui ta ei ole see. Kui ta ei ole see tegelikult. Sellepärast, et Kristus ütles, et tema tuli selleks, et iketest vabastada, avada pimedate silmi, lasta vangid vabadusse. Me ei näe seda, et Kristus oleks käinud mööda vanglaid ja vabastanud kriminaale. Ta räägib meist, kes me oleme vangistatud, kes me oleme orjastatud. Ja ma loen nüüd järgmise kirjakoha. See on kiri Galaatlastele 4. peatükk. Ja ma loen 1. salmist alates kuni 7. salmini. Aga ma ütlen, nii kaua kui pärija on alaealine, ei ole mingit vahet orja ja tema vahel. Ehk ta küll on kõige isand, vaid ta on eeskostjate ja valitsejate all kuni isa poolt määratud ajani. Nõnda ka meie, kui olime alaealised, siis olime orjastatud maailma algjõudude alla. Aga kui aeg täis sai, läkitas Jumal oma poja, kes sündis naisest ja sai käsu alla, lahti ostma käsu aluseid, et me saaksime lapse seisuse.
aga et te nüüd olete lapsed, on Jumal läkitanud teie südamesse oma poja vaimu, kes hüüab Abba, isa. Nõnda ei ole sa enam ori, vaid laps. Aga kui sa oled laps, siis oled ka pärija Jumala kaudu. Mulle, kui ma lugesin need kirjakohti, siis Jumala vaim nagu rääkis mulle, ütles, et kristlased on orjapõlve vaimu all. Nad ei ole saanud ilmutust lapse seisusest ja kui nad ei ole saanud ilmutust lapse seisusest, siis nad tegelikult ei käi ka vabaduses. Nad on hästi kergesti, saab vaenlane panna nad uuesti orjaike alla. Just sellepärast, et nad ei ole nii-öelda kindlad oma identiteedis Kristuses. Ja ta ütles, et nii paljud on orjad, aga ma tahan nad vabaks teha. Ma tahan nad orjusest vabaks teha, et nad tõeliselt jookseksid vabaduse jooksu. Et nad tõeliselt jookseksid vabaduses, tervises, aga kõige olulisem on see, mis kõigepealt seest algab, eks ole. Sest nähtavas maailmas ei juhtu midagi, kui ei juhtu kõigepealt nähtavatus maailmas. Mul oli kunagi üks selline huvitav periood, kus ma väga palju palvetasin ja siis mulle kuulasin ühte ülistuslaulu keeles, millest ma ei saanud aru tegelikult. Ma ei saanud aru, mis see sõnum on seal. Ma kuulasin ainult seda muusikat ja kui ma seda kuulasin, siis äkki Jumala vaim tõi tõelise meeleparanduse minu üle. Ja ma parandasin meelt ja ma ütlen ka kohe millest ja nutsin seal Jumala ees ja siis tundsin, kuidas Jumal täitis mind tohutu armastusega. Ma kogesin võib-olla üle pika aja sellist väga suurt Jumala armastust minu vastu, mis oli nagu kogetav täiesti. Ja siis, kui ma hiljem lasin tõlkida selle, siis muusikapala just täpselt sellest rääkis. Ta rääkiski sellest kõigest, mida mina sain tõlgitsuse vaimus. Kuigi ma ei saanud sellest keelest füüsiliselt aru, aga see rääkis minu vaimu vastu nii, nagu ma oleks aru saanud sellest keelest. Nii et ka muusika, ka jutlused, kõik need kannavad tegelikult ühte vaimsust, mis on läkitatud välja, et teha tegelikult isa tahet, kui see läheb võidmises. Ja sellepärast, kui ma ütlesin, et milles ma meelt parandasin, ma parandasin meelt sellest, et need on nii sõnades nii raske tegelikult välja rääkida. Ma ei tea, ma usun, et te saate aru, millest ma räägin. Et meil tuleb jälle see ise püha olemine, ise tore olemine, ise hea kristlane olemine, ise väga hea eeskujulik kristlane olemine. Tuleb see asi nagu peale väga tihti inimestele. Ja siis me arvamegi, et kui me väliselt teeme teatud asju, siis on kõik hästi. Ma olen sellest väga palju enne rääkinud, eks ole, et teeme märkmeid korralikult, teie õnneks ei tee, eks ju. Et teeme märkmeid korralikult ja loeme mitu tundi piiblit päevas ja siis ülistame põlvedele ilma põlvedeta ja siis jälle põlvede peal vahepeal ja siis me tunneme pärast seda, et me oleme nagu nii hästi linnukesed kirja saanud, et me oleme nii hästi kõik teinud. See on õige. Mina ka palvetan palju, mina ka loen piiblit. Ma loen väga-väga palju piiblit tegelikult ja uurin seda, aga küsimus on see, et miks sa seda teed, eks. Ja see võrdluspilt, millest mina räägin, on see, et kui me teeme asju, siis see paneb meid hästi tundma. Ja me tunneme, et me oleme head kristlased. Sellepärast, et me oleme terve rea asju teinud. Käime iga päev kuskil koguduses, võib-olla loeme piiblit hästi palju, kuulame, ma ei tea, muusikat, ülistame, teeme häid tegusi. Ja ma ei tea isegi täpselt, kust see tuleb, aga see kleepub inimestele väga kiiresti külge. Ja siis sa tunnedki, et kui sa neid asju teed, siis on kõik hästi. Aga kui sa ei tee neid asju, siis sa tunned ennast halvasti. Me oleme sellest enne ka rääkinud. Ja siis juhtubki see, et ma ei lugenud juba näiteks, ma ei räägi endast praegu, ma ei loe näiteks pool aastat piiblit ja sa tunned halvasti, sa tunned nagu süütunne, et vaata, et ma ei ole piiblit lugenud enam on. Tunneb keegi ennast ära, eks ju. Ma ei ole võib-olla kaua enam korralikult palvetanud, siis ma tunnen halvasti, et ma ei ole palvetanud. Ma ei ole võib-olla kaua koguduses kuskil käinud, siis ma tunnen halvasti, et ma ei ole koguduses käinud. Ma tunnen nagu süütunnet, lõpuks ei julgegi minna, sellepärast, et ma ei tea, mis teised arvavad, et ma ei ole nii kaua käinud kuskil. Ja kust sellised asjad tulevad? Kust sellised asjad tulevad? Sa jääd 5 minutit kuskil hiljaks ja tustad süütunnet kohe. Kust see tuleb? Kes selle süütunne su peale paneb? See ongi see, et sinu identiteet, sa ei tunne ära tegelikult, kes sa oled Kristuses, kes sa oled tegelikult issanda vabaduses, kes sa tegelikult käid pühas vaimus. Vaid sa oled lasknud kogu aeg, tahab keegi panna sind orjaikesse ja orjaike kaudu süütunde alla.
ja kui sa oled süütunde all, siis see võtab ära sult vabaduse ja sa tegelikult ei saa olla enam täis rõõmusaid ja täis rahu, sa lähed tigedaks enda peale ja kõige hullem, sa lähed teiste peale ka tigedaks. Olete võib-olla tundnud mingi sellist asja? Ma näen, et isegi üks inimene noogutab peaga, aga ma tean, et ta ei nooguta selle pärast, ta noogutab mingi muu asja pärast. ei. Ma ei tea, kas te saate aru, kuhu ma tahan jõuda. Et see kõik on, mis paneb meid ise ennast päästma. Me ei pea ennast päästma ise. Me oleme juba päästetud Jeesuse veres. Halleluuja. Me oleme tema veres juba päästetud. Aga me ei tohi unustada, et me elame vaenlase territooriumil, kelle eesmärk on kogu aeg sind panna tagasi orjaikkesse, kui sa lubad. Ja sellepärast ma räägingi, et sa tunneksid ennast mingites situatsioonides ära, kus sul tuleb süüdistus, kus sul tuleb süütunne, kui sa oled midagi tegemata jätnud. Ma räägin just tegemata jätmisest näiteks, kui sa ei ole käitunud nii, nagu ideaalne peaks olema ja siis sa tunned halvasti ennast. Miks sa tunned ennast halvasti? Sellepärast, et väline tegur on hakanud juhtima sind, mitte püha vaim. Kui sa oled püha vaimu poolt juhitud, siis tegelikult tema juhibki sind kõigesse tõtte ja tema juhib sind õigel ajal täpselt nii, nagu sa pead kuskil olema või kus sa pead käima. Ja minul oli näiteks selline, ma ei tea, ma ütlen ausalt, et mina ei tea, võib-olla teie ei ole nii olnud, aga mina haakisin nagu väga kiiresti sappa selle ise püha olemise. Ma ei tea, kust. Ma ei oska öelda, kust. Kui ma sain päästetud, siis mul ei olnud seda. Siis ma käisin Jumala vabaduses ja ma olin täiesti halleluuja mutte. See kõlas imelikult, aga nii ma tõesti arvasin endast. Aga natuke hiljem oli juba nii, et kuidagi, kas ma nüüd istun õigesti? Kas ma joon kohvi õigesti? Kas ma üldse kohvi tohin juua? See pidi patt olema, räägiti vahepeal, eks ole, kohvi ka ei tohi juua, see on ju see sõltuvus on ju. Ja kas ma seda teen õigesti ja kas ma nüüd ütlesin midagi õigesti. Ja siis ma läksin ühte tähtpäeva, keegi kutsus enda juurde koju, kus ma olin varem ka käinud, ma olin siis olnud üle poole aasta kristlane, juba vana kristlane. Ja seal olid kõik peale minu ja selle korteri perenaise olid siis maailma inimesed, keda ma tundsin kõiki ja kellega ma olin ennem ka teatud tähtpäevi tähistanud. Ja päeva lõpuks kõik need inimesed, kes seal siis olid, need mittekristlased, nad läksid omavahel kõik riidu ja läksid kaklema. Ja see pidu lõppes sellega, et kõik kaklesid. Ja ma jooksin minema sealt hirmus kakluseks lahti ja keegi ei saanud aru, mille pärast üldse. Kõik olid hästi vihased kõigi peale. Ja siis pärast see korteri perenaine ütles mulle, et kas sa saad aru, et see oli sinu pärast? See on minu pärast. Esiteks ma pole vägivaldne, ma ei ole kütte kunagi arvastanud kakelda, ma ei ole suur viinavõtja ka olnud, siis ma enam ammugi ei võtnud. Miks nad minu pärast? Ma olin ju täitsa vait ja istusin seal väga madalat profiili hoidsin ja püüdsin nagu olla väga rahulik, et selles ongi asi. Nad said aru, et sa oled teistsugune, sa ärritasid neid nii kohutavalt, et nad ei öelnud sulle ühtegi sõnaga, nad peksid üksteist selle eest, et sina ärritasid neid, sest Jumala vaim oli minu sees. See pidanudki midagi muud tegema. Sa lihtsalt ilmusid kohale ja kogu seltskond hakkas üksteist taguma. Ma tean, see on väga ebapüha jutt, kannatage kuidagi ära. See on väga ebapüha jutt, aga see juhtus päriselt minuga. Ja siis ma mõtlesin, et mis ma pean siis teisiti tegema või ilmselt mitte midagi. Aga ma sain aru, mis tähendab valgus ja pimese kokkupõrge. Et kui sina oled saanud värsket Jumalaga kokku, sa oled värskelt saanud püha vaimu täis, siis hakkab ärritama teisi inimesi, kes ei ole seda. Ja ära imesta, kui nad lähevad vihaseks või ärrituvad või kuidagi mingisugused konfliktid hakkavad tekkima, mida varem ei olnud. Aga ma ütlen, et muidu täpselt sama asi on ka religiooni vaimuga. Kui sa põrkud sellise asjaga kokku, kui sa lähed oma vabadusega Kristuses ja tuleb keegi, kes tegelikult tahab väga seda ise ärateenimist, seda ise püha olemist nii-öelda propageerida, siis see ärritab täpselt samamoodi. Kui me vaatame Jeesuse elu, kui ta käis, kes teda urjutasid, kes teda kogu aeg kiusasid, olid variserid. Ja huvitav on see, et mingisugusesse abielurikku naisesse või muusse sellisesse inimesse Jeesus suhtus väga suure armastusega. Aga variseride suhtes me ei näe kunagi, et ta oleks kuidagi väga kaastundlik nendega olnud.
pigem ta jättis neile vastamata või eiras nende küsimusi või vastas kuidagi konksuga. Ja ta hoiatas, eks ole, oma jüngreid, et hoiduge variserid haputaiglast. Mis see on? See ongi see ise tegemine, mida siis nimetati nii-öelda selliseks variseluseks, mis toodab uhkust, mis toodab, et sa tunned, et sa oled ühel pool teistest parem, sellepärast, et sa käitud nii õigesti alati, sa istud nii õigesti, sa jood kohvi nii õigesti ja sellepärast sa oledki teistest kogu aeg parem. Aga see peab kokku kukkuma meie elus. Sellepärast, et kui me tahame päriselt näha, et Jeesus hakkab tegutsema meie elus, nii nagu ta tegutses oma ajal, kui ta oli siin maa peal, nii nagu me näeme apostlite ajal. Kas te usute, et Jumal tahab samasuguseid asju teha? Ja, aga kas te usute, et viga on temas, et ta ei tee? Või ta on kuskile magama jäänud? Ei ole. Ta tahab seda väga teha, aga ta ei saa teha, kui me oleme ise ees. Kui see uks on lahti murdmata, mille peale mina kirjutatud. Minu seesa. Sellepärast, et kui ta ei saa sellest uksest läbi, siis nii kaua me elame üsna pinnapealselt kristliku elu. Ja me tegelikult ei saa seda võitu kätte, mida ma kõigepealt ette lugesin, mille kohta ta ütles, ma tulin vange vabastama. Kui sina oled täna millegiga veel seotud, mille kohta sa võid öelda, et sa oled vangis, siis Jumal tahab, et sa saad vabaks. Ja ta tahab, et sa täna vabaks saada. Ja see tähendab seda, et sa oled valmis kõik täna üle andma. Mäletate seda lustakat lugu? Ma räägin selle lustakad hiljem. Ma räägin kõigepealt sellest, mis ma rääkisin eelmises piiblitunnis. Te ei olnud seal kõik piiblitunnis, aga kes olid, mäletad seda lugu. Ja mul tuli see täna meelde, kui ma see sõitsin, mõtlesin, et ma pean see uuesti rääkima. Kuigi ma olen seda peale mitu korda rääkinud, vaat ei ole. See on minust niivõrd hea lugu lihtsalt, mis näitabki seda nüüd natuke teistmoodi, kuidas, kui mina sain päästetud, ma sattusin väga heasse seltskonda ja mu ümber olid tõeliselt inimesed, kes ei tulnud nii-öelda sellise vagadusega mind kohe nüpeldama, kui ma midagi valesti tegin, vaid andsid aega sellele, et püha vaim saaks teha. Ja see on hästi oluline asi, mis me peame number 1 selles identiteedi küsimuses aru saama. Et laseme pühal vaimul näidata inimesele asju, mida ta teeb, mitte ärme ole püha vaimu hääleks kellegi teise elus, mis võib inimese tegelikult hävitada või tappa. Ja ma tahtsin rääkida nendest viinapudelitest, et kes olid piiblitunnis, need mäletad seda lugu. Et kui ma olin maailmas, siis ma töötasin restoranis ja olin ettekandja ja baarman aastaid. Ja mu see kõlab praegu nii imelikult, et ma seda ütlen, aga mu põhitöö oli inimeste täis jootmine. Vabandust, palju seest, aga see oli minu elu. Ja see tõi väga hästi raha sisse muide. See oli motivatsioon. Ja nüüd ma sain päästetud ja vana eluga oli kõik. Ei mingisugust alkoholi, ei mingit pummeldamist, kõik, suitsetamist, mitte midagi. Puhas leht täiesti. Aga ma olin ehitanud, enne seda, kui ma päästetud sain mingid aastad varem, olin ehitanud suure klaasist baarikapi endale elutuppa, mis oli nagu altar. Ta oli klaasist ja see olid väga ilusad pudelid. Nõukogude aegne inimene, nagu ma olin. Ma sain küll päästetud juba siis, kui vabariik oli tulnud, aga need olid jäänud sinna ja need olid sellised, mida ei olnud saadagi ja valuutapoest oli ostetud ja kõik. Ja siis ma mäletan, et iga kord, kui ma siis koristasin seal mitu korda nädalas, siis ma ronisin taburetiga sinna üles ja võtsin kõik need pudelid eraldi välja ja pühkisin need läiki, need täispudelid, aga tühja pudelid, siis taanati korralt sinna. Hoidsin kõik ilusti, kõik klantsisid, panin sinna kõik reas niimoodi uuesti tagasi. Ja ma sain kristlaseks ja see oli harjumus. Aastaid mul olnud ja ma üldse ei tulnud selle peale, et ma enam ei peaks seda tegema. Jälle kristlasena läksin ja puhastasin neid pudelid ja siis õhtult olid halleluuja vennad mul koju ja õedese palvetasin, ütlesime halleluuja, issand, sa oled nii armuline ja alkoholipudelid kõik särasid seal ilusti niimoodi kiiskasid päikese käes ja ma ei suuda nagu ära imestada, kui armsad inimesed olid minu elus sellel ajal. Et mitte ükski inimene ei öelnud mulle, et vaata, mis sa tüdruk sinna oled pannud. Mitte ükski inimene ei öelnud. Kõik palvetasid ja ütlesin aamen kaasa. Ja see oli nagu suur altar mul niimoodi selline välja ulatav kohe seal seina peal. Ja see näitabki seda, et me tuleme issanda juurde ja issand tegeleb meiega samaaval. Ta ei ütle sulle kogu seda asja korraga.
ja ma ei tea täpselt, kas see oli terve aasta mul niimoodi või, et me käisime selle palvetamise all. Ja siis ühel hetkel ma olin kirikus, käisin sellel ajal Nelipüü kiriku liige ja Jumal ütles mulle kogu see pingisäki, korista ära lihtsalt vaikselt, nii nagu tema ainult oskab öelda. Korista ära need pudelid, need ei kuule enam su ellu. Ja vaata, kui Jumala püha vaim sulle midagi sellist ütleb, siis sa tegelikult hakkad nutma, sest sa saad aru, kuidas ta armastab sind. Kui millise armastuse ja soojusega tema sulle ütleb neid asju. Seal ei ole mingit süüdistust ega hukkamõistu. Sa saad aru ise ka, et sa oled natuke toitu olnud. Kui sa oled neid hoidnud ja selle all veel kutsunud inimesi palvetama selle all, eks ole. Ja siis ma läksin ja viskasin need kõike prügikasti, aga ma libastusin ühe konjaki pudeliga. Selle ma andsin Toru Luksepale, ma ei suutnud seda asjad, see on nii kallis pudel lihtsalt. Aga Jumal ei öelnud ka mulle, et ma pean ära valama need asjad. Ta ei öelnud üldse, ta ütles, et koristan need asjad ära lihtsalt, eks ole. Ja ma viskasin kõik need täispudelid prügikasti. Aga Toru Luksep sai siis mu kõige kallima konjaki endale. Nii et pärast seda ma ei ole endale paari kappi enam ehitanud ja seda ei ole ka vaja olnud. Aga ma tahan öelda seda, et kui Jumala vaim sul näitab asju, ta teeb seda ilma hukkamõisteta. Ta teeb ilma süüdistuseta, ta teeb ilma rõhumiseta. Kui sa tunned rõhumist või sa tunned, et sa ei ole väärt täna piisavalt. Sest sa ei ole asju teinud võib-olla õigesti. Sa ei ole võib-olla piisavalt piiblit lugenud, nii nagu teised loevad. Sa võib-olla ei käi iga kord jutlustamas kuskil, võib-olla nagu Merike käib vähem natukene. Vahet ei ole. Küsimus ei ole üldse selles, mis sa teed. Küsimus on selles, kes sa oled. Saate aru? Küsimus ei ole üldse selles, kui palju sa teed ja mis sa teed. Küsimus on, kas sa tunned oma identiteeti Kristuses. Küsimus ei ole ju selles, mida sina tegid, vaid selles, mida tema tegi sinu eest. Nagu me rääkisime siin just, kui ta sai needuseks sinu eest, siis sellega tegelikult tuli esile üks vabadus kõigest sellest orjaikkest, mida see iseolemine esile tõi, mis oli vana lepingu ajal, eks ole. Kui sa teed kõik õigesti, siis sa saad õnnistatud. Teed valesti, siis sa saad neetud. See oli nii-öelda vana seaduse põhimõte. Ärme siis lase ennast tagasi viia orjaikkesse. See ei tähenda loomulikult seda, et seadusetus tuleb. See on hoopis teine teema, sellest me räägime teine kord. See ei tähenda, et seadusetus on. Et nüüd, kui Kristus valas vered, nüüd sa võid teha ükskõik, mis sa tahad ja elada nagu sa tahad. Kindlasti mitte. Aga küsimus on sinu õigeks mõistmisest. Sa ei saa õigeks oma ühegi teo põhjal. On nii? Sa ei saa õigeks mõistetud mitte ühegi teo põhjal ja ma ei räägi praegu enam vana testamendi seadustest, ma räägin sellest, mida sa täna pead tegudeks, mis sind paremaks kristlasteks teistega võrreldes teeb. Ehk siis ma ei hakka kõik ette lugema, aga ma usun, et sa saad aru, millest ma räägin. Kas ma hakkan otsast peale? Kui sa ei loe piiblit 2 kuud ja sa tunned ennast halvasti, siis sa oled käsu all. Sest sa arvad, et see, kui sa loed palju piiblit, teeb sind heaks kristlaseks. Ei, see ei tee sind heaks kristlaseks. See on vajalik, et sa õpid sõna. Sest muidu sa ei tea, mida Jumala sõna üldse räägib sinu kohta ja kõige muu kohta, eks ole. Aga see ei tee sind õigemaks kristlaseks, kui sa seda loed või mitte loe. See on see, mis ma tahan öelda. Saate aru? Või kui sa ei palveta nii palju. Mõni vaatan jälle ühel otsa, ma pean kuskil mujal, vaatan Kadri lapsa. Kadri kannatab kõik välja. Kui sa ei palveta nii palju, siis sa tunned halvasti. Ja sa lähed teiste sekka, mõtled, sa ei ole nii palju palvetanud, kui teised palvetavad. Kas ma olen piisavalt hea kristlane? Aga tegelikult küsimus ei ole üldse selles. Palvet on su enda jaoks vaja. Palvet on vaja su lähedaste jaoks. Palvet on vaja võib-olla terve Eesti maarahva jaoks, aga mitte sinu õigeks mõistmise jaoks. Sa ei ole parem kristlane, kui sa rohkem palvetad või vähem. Sellepärast, et Kristus maksis hinna sinu eest. Ja temas peab olema sinu identiteet, mitte sellest, mida sa teed. No tegelikult nii tõsised asjad, et vahepeal peab nalja tegema, muidu läheb asi nii tõsiseks. Et see lugu, mida ilmselt kõik peast teavad juba, on see, kui ma unes
abiellusin Rich Forresteriga, vapratest ja ilusatest. Et see on see naljakoht. Tegelikult ta üldse ei meeldinud mulle. Aga see eellugu oli see, et mina arvasin, et ma olen jäägitult kõik oma elus Jumalale üle andnud. Ja ta oli aastaid vaita, sellepärast, et ta lasi mul arvata niimoodi, sest ma ei küsinud ta käest. Et ära küsi küsimusi Jumala käest, mille vastuses sa ei taha kuulda, eks. Aga siis ma lõpus küsisin, sellepärast ma vaatasin, et kuidagi kuivaks läks see usuelu. Väga kuivaks läks see usuelu, järsku. Et kuidagi ei olnud nagu seda, mis alguses oli ja siis ma hakkasin nagu tõsisemalt Jumalat otsima, palvetama, mis asi see on, et tahaks nagu läbimurret ei tule ka ja ma veel kord toonitan, kui sa ei taha kuulda, mida Jumal vastab, ära küsi. Sest kui sa küsid tõsiselt, siis ta vastab sulle. Ja see vastus ei pruugi sulle meeldida. Ja see, kuidas ta mulle vastas, ta vastas paljude asjadega, aga ta ütles kõigepealt sinu aeg. Kuhu sa paned oma aja? Kas see kuulub mulle see aeg? Või kuulub osa mulle, osa sulle? See tundub nagu selline natuke julm, et mis moodi, et ma olen ju Kristuse oma, et ma olen kõik oma ajanud alla. Aga ta ütles mulle, kas su aeg kuulub mulle? Mõtle selle peale. Kui palju sa oma ajast, kas see ei tähenda nüüd seda, et palju ma oma ajast Jumalale kulutan? Palju ma piiblit loen, palju ma palvetan, palju ma häid tegusid teen, palju ma koosolekutel käin, palju ma internetist midagi kuulan. Ära mõtle seda praegu, ma räägi sellest. Su südames valmisolek. See, et sa oled temale kõik üle andnud oma aja, tähendab seda, et sa oled saadaval, kui ta vajab sind. Ja mina ütlesin, loomulikult minu aeg kuulub kõik sulle. Ma tean, et see on naljakas lugu, aga mina siis nutsin ainult, sest ma olin kohutavalt õnnetu ja ma ei saanud aru, miks Jumal minuga see tulle tempe teeb. Aga mul läks meelest ära, et ma ise palun seda. Ja siis ta järsku ütles mulle, et vaata see aeg, mis sa vaatad, vaprad ilusad tund aega. See aeg kuulub sulle. Et see on sõltuvus. See on minul sõltuvus. Ma tean ühte pastorit, kes vaatab Terminaatorit kogu aeg. Schwarzeneggerit. Veel hirmsamaid asju vaatab. Kuidas tema võib vaadata, mina ei või vaadata tund aega. Ja küll see oli 30 aastat tagasi. Et kas Jumal keelab vaadata telekat? Kindlasti mitte. Mina ei ole seda usku, et viskame telekat 10. korruselt alla ja vaatan, kuidas nad plahvatavad seal. Ma ei ole seda usku. Küsimus on selles jällegi. Kui püha vaim on su sees, siis tema annab sulle märku, mida sa tohid vaadata, mida sa ei tohi vaadata. Sul hakkavad asjad vastu järjest rohkem, mida püha vaim ei taha, mis kurvastab tema vaimu. Mõistad, see ongi vabadus. Et sa ise lihtsalt mõtled, et okei, ma vaatan võib-olla, ma ei tea, päeva uudised või midagi muud, aga ühel hetkel sa tunned, see hakkab sulle vastu. Sa ei taha vaadata seda, sellepärast, et Jumal vaim annab, seal on vabadus. Keegi ei ütle, mis sa tohid ja mis sa ei tohi. Jumal vaim annab sulle märku. Nii. Aga minul ei olnud märku. Mina ei tahtki kuulda seda üldse. Ma tahtsin vaprad ilusad vaadata, panin iga päev vaatama selle kõik ilusti. Ja ma tean, te ei ole elu sees vaadanud, ei teagi isegi, mis seriaalist jutt on. Aga noh, see oli, ma olin siis noorem ka ja 30 aastat tagasi oli see umbes. Ja see koht ei kuulu minule. See kuulub sinule see koht. Et kui sa tahad, et ma toon läbimurde järjest rohkem su ellu, siis on ära see mulle. Sest see on sõltuvus, see on ebajumal. Veel kord ütlen, telekas, ärge saage valesti aru, ei pruugi olla ebajumal. Telekas ei pruugi olla ebajumal. Aga ta võib olla ebajumal, kui see sind seob ja sa tunned, et sind ärritab, kui sa ei saa seda vaadata. Mingid seriaali näiteks või mida iganes on ju. Ja ma ütlesin Jumalale, et ei, see ei ole mul ebajumal. Mul ei ole mitte mingit probleemi loobuda sellest seriaalist. Võin seda vaadata, ma olen tõesti vaba. Võin vaadata või mitte vaadata. Aga Jumal ütles, et ära vaata siis. Ma ei tea, mis edasi saab. Kuidas ei vaata siis on ju. Nii põleva koha pealt jäi pooleli ja see on nagu see reklaamipaus ja siis ei tohi enam uuesti mängima panna. Siis mõtled igast asju on ju. Ja siis ma vaidlesin edasi Jumalaga. Mul üks lemmik jutlustaja, kes kahjuks on läinud igaliku tänaseks,
ütles alati, et lõpuks ma sain aru, et Jumal on targem kui mina. Et iga kord ma jõudsin samale arvamusele, et Jumal on ikka targem kui mina, et ei ole mina targem kui Jumal. Ja siis ma ütlesin, okei, Jumal, ma ei vaata seda enam, panen kinni ja kõik. Ja ei vaadanudki. Oi, siis ma sain aru, ma olen sõltuvuses. Ma mõtlesin ööd ja päevad, kuidas see asi võis edasi minna. Siis ma helistasin emale. Ema vaatas, ma teadsin. Ema elas samas riigis, kus mina elasin siis Soomes ja ema vaatas ka seal ja teises kohas, kus ta oli ja ma ütlesin emale, et kuule, mis edasi sai? Et nii põneva koha peal, miks sa ise ei vaata? Ma ütlesin, ma ei saa, räägi mulle sina. No niimoodi nädal aega iga päev ta rääkis mulle, mis edasi sai. Ma sain aru, et ma olen ikka vist suuremas sidumises, kui ma nagu olen endale tahtnud tunnistada, on ju. Sellepärast, et ma valetan iseendale. Ma petan ennast tegelikult. Ma ütlen, et mul ei ole probleemi, aga ma kogu aeg mõtlen. Siis ma ütlesin Jumala, et ma ei tea, et see võib-olla kuidagi tundub, aga mulle ikka tundub, et ma ei ole sõltuvuses. Ja siis ma nägingi unena, kuidas ma olin pulmad Rich Forresteriga. Ma pellusin selle mehega sealt seriaalist. Mul pikk valge pruutkleit käevangus, kus ma ütlen veel, kui see mees üldse meeldib mulle. Ja ta polnud üldse minu tüüp. Ja siis ma sain aru, et ma olen nagu hooranud lausa selle asjaga. Mitte Richiga muidugi, vaid selle seriaaliga, sellepärast, et see on ebajumala kleepekas minu südame peale. Ma ei ole olnud sellest vaba ja ma ei olnud valmis ka sellest vabaks lastma. Aga mis kõige huvitavam, sa püüad Jumala kogu aeg selgeks teha, et see ei ole nii. Ja sa ei usalda tegelikult seda, mis ta ütleb sulle. Ja siis ma loodan väga, et eriti seda kohtumist ei vaadanud keegi. Aga vähemalt kui vaatas, siis vaadake algusest peale uuesti, sellepärast, et muidu kui poole pealt vaadata, siis ma ütleks, et ma olen täitsa hulluks läinud. Ja siis ma parandasin meelt. Siis ma lõpuks sain aru, et Jumal on targem kui mina ja parandasin meelt ja Jumal vabastas mind niimoodi, et ma ei ole mitte kunagi ühtegi seerat enam vaadanud. Ei seda ega ka teist. Noh, ma ei ole vaadanud lihtsalt, mind ei huvita ka. Ma sain aru, et ma olen lihtsalt oma aja tühja raisanud. Ja kunagi oli niimoodi ka, kui tulid need Mehhiko seebikad, igasugused roosad ja muud asjad, armastusromaanid ja siis ma olin üksik ja vallaline ja mõtlesin, et vähemalt vaatan, kuidas teised õnnelikud on ja armastavad, et minule seda pole antud ja siis vaatan, nutan koos nendega ja siis ka ühel hetkel Jumala ütles, et sa vaatad midagi kunstlikku ja arvad, et see toob sul mingi elu. Aga selle asemel parem palveta ja uuri mu sõna ja siis see tuleb päriselt sinu ellu. Ja tuligi, eks ole, ma abellusin siis ja sain endale mehe. Nii et me ei pea toitma ennast sellega, mida hingevaenlane nagu annab. Aga ta oskab seda nii meeldivaks teha, et me ei saa arugi, kuidas ebajumala kleepekas tuleb meie südame peale ja see ei lase tegelikult meil vaimult edasi minna. Ma veel kord ütlen, see ei tee sind minust halvemaks või paremaks. Väga hoolikalt pead kuulama seda praegu. See ei tee meid omavahel paremaks või halvemaks. Aga see pärsib sinu enda Jumala kasvu. See pärsib sinu edasiminekut. See ei lase sul lihtsalt edasi minna, see ei lase läbi murret tulla elus, kui sa tegelikult ei anna nii-öelda neid kohtasi oma südames Jumalale üle, kus ebajumal tahab valitseda. See võib olla ükskõik mis asi. Ükskõik mis asi, mis tegelikult sa tunned, et sind ärritab, kui sa seda ei saa teha. Selle järgi sa tunned kõige paremini ära selle, kui sa ebajumal. Ja teine näide sellest samast ajast oli rahaga. See oli palju lihtsam näide, seal õnneks ma ei näinud unes midagi vähemalt. Aga ma sain ühe väikse rahasumma, ma olin siis õpilane ja mul ei olnud raha ja ma ootasin nädal aega, et ma saaks minna shoppama, ostma mingid riided või midagi endale selle raha eest. Ja see tundus mulle väga hea tegevus ja see ongi tore tegevus on poes käia, ikka tore ju käia poes. Ja siis ma juba poeni hakkasin jõudma, siis Jumala vaim küsis, et kas see raha kuulub mulle või sulle. Ma ütlesin sulle loomulikult, et kõik ju, mis mul on, kuulub sulle, eks. Ja Jumala vaim ütles, et aga miks sa siis minu käest ei küsi, kus see raha panna. Miks sa uljalt nagu sammud juba shoppama, aga sa isegi ei küsinud,
kas mul on mingi plaan selle rahaga. Ja tema läks nii kurvaks ja ma mõtlesin, et viimane rõõm võetakse ka ära. Aga ma isegi ei taha mäletada, kuidas see lugu lõppes. Aga ma sain aru sellest, et Jumal tegelikult, mitte mina ei saanud aru, et Jumala vaim ilmutas mulle ühel hetkel, et temal, ta ütles mulle reaalselt, ütles, et minul ei ole probleem, kui sa üleni kalliskivides käiksid. Minul ei ole see probleem, see on sinu probleem, kui see on su südame küljes. Ja siis ma sain nagu sellise vabaduse äkki. Sain aru, et kui meie arvame jällegi, et midagi teeb meid õigemaks Jumala ees või millegi puudumine teeb meid õigemaks, siis meie identiteet on vales kohas. Aga kui me saame aru, et Jumal tahab meie endi pärast, meie südamest välja rookida kõik selle, mis on ebajumalaks meie eest, et meie puhas identiteet Kristusest tuleks esile, siis tegelikult sa võid teha kõike, mida Püha Vaim lubab sul teha. Sellepärast, et siis sa ei tahagi teha enam neid asju. Sa ei taha teha enam neid asju, mis ei ole kooskõlas tema tahtega. Ja see ongi vabadus. See on täielik vabadus. Siis ei ole enam sul seda rõhumist või kogu aeg seda muretsemist või kas ma teen õigesti või kas ma tohin kohvi juua või ma ei tohi kohvi juua või kõik need asjad. Sul ei ole seda enam. Sellepärast, et kui sa oled lasknud temal oma südant puhastada, ära rookida, kõik need asjad, mis on kontrollinud sinu elu, siis sul tuleb see vabadus, mida ta on tõotanud. Kus on Kristuse vaim, see on vabadus. Ja siis jääb alles ainult vabadus ja armastus. Ja sa tead, et kui sa oled minemas kuskile valesse seltskonda, Jumala jaoks valesse seltskonda, siis sa tunned ära selle, ma ei taha olla siin. Sa hakkad ära tunnetama. Või sa vaatad midagi või loed midagi ja sa tunned, et ma ei taha seda lugeda. Ma ei taha seda vaadata. Sellepärast, et see kurvastab tema vaimu. Aga sa ei ole mingisuguse käsu all. Et kui ma nüüd seda teen, siis ma ei tea, ma olen halvem kristlane kui sina. Või kui ma jätan need asjad tegemata, siis tuleb jällegi uhkus, eks ole. Sest ma olen nüüd parem, vaata, ma ei joo kohvi, ma ei joo tee või üldse enam mitte midagi. Et nüüd ma olen parem kristlane kui teised. Hästi palju on seda tunda olnud ka, eks ole. See luurab meil kogu aeg, aga mis see on? See on liha tasandil üks mängimine meiega. See liha tasandil mängimine, aga Jumal tahab meid täiesti vabaks teha. Ta tahab kõik need ikked meie pealt murda, ta tahab tuua esile täieliku vabaduse pühas vaimus ja see ei tule mitte kunagi esile ilma püha vaimuta. Sellepärast ta ütlebki, ärge joovastuge viinast, vaid saage täis püha vaimu. Aga ometi on see tema töö. See ei ole meie teha. On nii. Näod on välja täis, et kas midagi lõbusat rääksin. See on tegelikult väga hirmus jutt, mis ma räägin. Sest kui Jumal alustab seda rookimist, see ei ole tegelikult lihtne. Aga kes ütles, et südamelõikus on lihtne? Meil on kästud oma süda ümber lõigata, eks ole. Ja südameoperatsioon on alati raske ilmselt, on ju. Aga see toob uue elu esile. Nii et ärgem laskem endale pookida külge mingisugused silte, mis teeb sind halvemaks või paremaks. Paremaks, kui tuleb uhkus ja halvemaks, kui sa võrdled ennast teistega ja arvad, et mina ei oska nii hästi palvetada ja lugeda piiblit või midagi teha kui nemad. Ja sellepärast ma olen kindlasti halvem kristlane, kui tema on. Ei, see ei ole nii. See ei ole halvem või parem kristlane selle tõttu, mida sina teed, vaid selle tõttu, mida Kristus tegi. Et sinu identiteet on ainult selles, mida tema tegi sinu jaoks. Võta see vastu ja palveta, et ta roogiks välja need pisikesed rebase poisid su südamest, kes tahavad kuskil veel kontrollida või valitseda sinu elu üle. Ja sa näed, et ei ole võimatut olukorda. Ei ole võimatut olukorda Kristuses. Amen.